Honjan? Sodagan, sir. Sodagan, no? Sigun hi boroi? Mide do, he sang. Sang, sang de ekko, he sang de. Konai de. Oh. Sang de ekko, he sang. Ei live-ot indi. Bah. Jangotte. Oh. Ekdom sot. Mide mide. Ar iyot sini borey don na, iye borey don. Borghat parot je bai bagan tulon, ami ecche se bai bagan bera jer. Bej guri olode pholmul bagan. Boroi bagan, narigul bagan ami ikkunu sebongoi. Loge boroiyo hebongoi, narigul hebongoi, narigul anibongoi, dab narigul, pagana narigul, biju hai hai ejer. Jatte ami se jukkolani somoi thakke guri thor. Ikkunu pagana boroi bej guri olode ecche, hi hoide apple boroi, aro hi babotte boroi agon, dol dol boroi. Sei boroi ami ekku hebatte jer. Te ikkunu bodot udibong. Tui jabe de? Ha, de adi. Tui jabe de? Ha. Te ami ikkunu bodot udir sale. Ekku jam de. Ekku jam de. Ba, ba. Ta mui hengiri em ikkunu. Ta mui ejong oye. Ta udilong bodot. Bodot udine ikkunu aste gurine ami jebar ser. Ta ekko machine-no start diri ye jer ami boroi han loge narehul hoite nanakkan pholmul hi pai ami ekko seni hebatte jer. Boroi gajor bon, iben olode bana boroi gajo bon, ba puro boroi dola dola. Etto boroi baneyon tara. Ei ye so denedi sele sidukkun, bangedi sele sidukkun, berei burei no ejongor mui. Aja boroi bon, boroi bon, iyen boroi bon. Dol dol boroi. Gacchuno ejo ene ole lamba lamba non, gacchun badi badi. Te ejanye boroi gach juni 500 banei parile. Sibe olode lakhpoti sekke. Te ei malikko jibe nahi ami boroi baganot ecche, ei malikko. Tar onuman gora jatte hodukkun mane income obo tar. Ei, wah, pada hom boroi bej. Ei, pada hom boroi bej. Ei ye so. Ei ye so. Pada hom boroi bej. Bana boroi dola. Ei ye dol dol. Igun hi boroi? Igun ene gul gul. Varieties. Boroiyor varieties agon. Bor bor agon, sigon sigon agon, apple boroi agon, hoite bekkun hele sot, hele sot. Ei ye so. Boroiyo bon jat ibeni hoide. Te hakkon poredi ami malikkoyo jogajog guribar sebong. Je malikkun nahi tara bagano subidan, te baganot ele tara loi hoda batta parjar guri pare. Te ei je boroyun, ijeb gora jatte igun, tara je baneyon onek hadoni gocchon. Ei ye so. Jekkene baneyon. Endo jagani sedok jo same to same jaga. Ottad olode hadoni enekkena tara goron, se karone dol tai. Gacchun na tara goragani thabidon. Honjan? Sodagan, sir. Sodagan, no? Sigun hi boroi? Mide do, he sang. Sang, sang de ekko, he sang de. Konai de. Oh. Sang de ekko, he sang. Ei live-ot indi. Bah. Jangotte. Oh. Ekdom sot. Mide mide. Ar iyot sini borey don na, iye borey don. Misti borey, ui, ui, ekko ranga degongey puro. Nei baccho. Te iye so, tara ei hedo malikkunoi hakkon poredi ami hoda batta yo hobar chesta guribong. Ei tara olode rini no sanni. Je jidukkun hebar lak hana ejo. Pede duri, pedot ja age. Mone ole hei pare. Pedot ja dore hana. Malige noyo holli bile hitte idukkun hor, hitte idukkun nejor. Te bek hei dei. Tara idu gele oide hodukkun nejo bana. E se onujayi iye so. Igun iye, igun ole jat apel boroi. Apelo dok dokkani iye so. Igun puro apel boroi. Ba, ekdom dol. Ei, ei, apel. Ei, ei, ei. Soi sang to apel boroyun. Ei boroyo malikko. Gomoro obola. Hitte gomoro obola hobore. Hoto guro guri ejon, buro buri ejon. Ecche gaucche simucche ejon ei boroi ha, boroi baganot. Te ele, honodin no hodonne, idukkun boroi hitte hor, idukkun boroi hitte nejor. Pede duri ja pare hei hai. Ei so, tara aro dongo don, present don, sanye gurinei hinang hoide tara ei je bejon. Ar soda sot boroi gaj iyot tara. Ei je sot sot, sot sot boroi gaj. Ekko noi, dibe noi, puro sot. Ei je tomare aro ei oboladi yo degangor loi mui. Berei burei no ebong jagagan. Ei je sa. Ba, boroi boroi ye. Hobar moto na, so icche parana, so icche hana, hendokke babotte boroyun hebo. Te plus, e boroyun bile sot igun no lom, o boroyun sot ugun lom. Choice guri guri lona hana, ekdom full open, ekdom test guri guri, soda onne sot nei. Se iye ekdom paganane haja se nakkol rini sana, te se poredi hi nang hoide, hana aide, sana ai joga. Akkol soda anne sonne. Mor ole petto ikko bocche. Hei sade, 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 mo petto ikko ubung pung oye. Belle ole mui bado hei no parim mui. Jidukkun nahi boroi helung. Oi be. Hala sot, hala sot. Tara baganot ene jidukkun nahi boroi helung. Ta ei poredi jabong ami aro narigul baganot. Narigulo hi nang hoide hebar loi aga. Nijo icche gajot udinei. Jibe mone hoi sibe parana, jibe mone hoi sibe lona. Hi pagana lobo, hi dab narigul lobo, hi badi lobo. Je nicche gore sen hi nang hoide loi pare, hei pare. Te ei janye malik. Mane ekdom free, iye, customer satisfaction ai, ibenire hoide full customer satisfaction. Iye so bap-bei ma-bon lok jidu sai siduk. Iye hi nang hoide bai bagan age. Ui obola song. Te jai hok sinni loi no beremar. Ekkunu ekka inni denedi side-odi aro degebatte jangor mui tomare denedi hi age tarar baganot. Te mui tomare degang iye denedi side-odi so tarar. Iyot am gajot am boleyon, te narehul do puro dola oye, dol dol narehul oye. Puro dola dola, tup tup narehul, suguri gaj agon iye so. Ei ye, iben olode tara hammo hei, ba tara hi nang hoide ei poddotigani ba ei system-ani, technique-ani janon. Ingiri hi nang hoide tara utponno gurinei bana ei bai bagannoi tara. Biret majon gurinei hei jadon tara ikkunu bottomaneyo. Ba biret majon ibe. Bana ei somosto ham gurinei guri. So. Ui du song. Narehul gaj, narehul gaj igun. Ei janye narehul gajjuni 500, 1000 banei parile. Ar sibe hudu guribo bar age sale. Ei apple boroi, igun jat apple boroi iye so. Ei ekka ekka boroi noi. Hobar moto noi. Ebojor muiyo lagem endokke apple boroi. Siyen olode hoyek bojore hebatte ai de. Te igun ami ama bakko juk elong, igun 2 keji ugure obak. Hintu ekdom 2 keji do 2 keji. Hintu pedot boreye de olode jone homedi 1 keji, 1 keji pedot boreye. Ei Lexi ejo song hariye so. Lexi hodukkun hariye. Hodukkun eyo cheppo tui? Dibe. Bana dibe. 2 keji obode se olek. Ei eso. Jone 1 keji, 2 keji pedo bidire borei buroi. Ei nejette olode iyegun so. Ei. Ekdom dol. Torunu taja, logor log sini nei, logor log hana. Ei ye narehul. Ekdom toruno narehul logor log. Ei ye narehul para or. Gacchun ojol ojol oyon. Judiyo ba ojol ojol oleyo iye so. Uyo. Dola narehul. Ado iye saptai saptai beji paro hobe. Ba. Ata boroi gaj hoibe lageyo, ado ekko dibe boroi gaj na, hoibe lageyo. Hijeni se mo hobor. O, boroiun. Boroi gaj. Ado ei sot sot noi, hi hi nang ene boroiun. Mui bana apple boroiun sinonge. Hi sundori hon aro ek dagi bor borun. Bor borun? O. Ado babotte babotte agon, gul gulo agon, sigon sigon, lamba lamba. Te bor boro agon, o. Bor boro agon, ei noi sotte. Te ado tui iye, jara nahi boroi sini ejon ba boroi hai ejon, boroi hini ejon, tara do mone mon jokka pede duri hadon, akuli no goroj tui ekkenayo. Hi? He? Sinnon, sinnon unni hadon o. Iyen olode, ei je mane tomare degelung baganor malik. Ei je baganor malik, tara bagan gorottan, bagan subitan, ei je tarar je utponno goron, het hetiyo age, loge dhan age, dhano bui ai, ei loge buiyo age tarar iye so. El bui iye. Uiyo uguredi resago hoda, hola bagan, aam bagan, hoite unni na sakkon bagano degong. Iyen olode tara goran. Ei ye so. Ei ye tara baganan. Iben agede tara puron goran elo. Ei puron goran sunoboro maddhome tarar ye post dinei tullon tara ojol gurinei. Di tala, di tala guri tullon. Ei goran hi oye, durbhaggo bosoto mane ojanat puri jeyegoi, je hono iye karone. Se poredi tara undi gurinei tara goran shift gocchon, undi jeyon judo jagat. Hintu area bu etto je hinam hoide do, puro do guri son oye so. Tomare degang. Undi jum aro happon. Mone gorong sen aro tara judo plan, judo plan banadon. Hammo ole jidu odo 7 baje. Alsi ole sonar jaga teleyo, seni bekkani madi. Sonar jaga tok hono hamot no jobo. Ei tara hammo hei so. Ui, o huloni pur. Hinam hoide do. Loge het hetti hoite bui ei somosto bekkani bai bagan sero pala hetto sade dol tarar iyebo sero palani. Ei so.